Nang sai khwnala tabuk bahai wngkha nini sori. Taisa hamkha. Hwnkhe agi khe bwsak tamo tamo kosto wng nini? Bokhok rok sao kisa kisa. Hwnkhe bwsak rok hamya wngni. Bwkha rok sao. Bwsak rok. Khe tabuk le bahai? Tabuk le bwsak rok sao. Aborok kunu wngliya? Bithi da masa suka? Hwnkhe nono hamya, oro phaiphuru khe nwng bomo hai tongmani? Tabuk chepta baikha. Bwkha da swrang tongkha nwng tabuk? Bai khe sagra di chwrai bwsani obostha tabuk bahai? Boni main to bo wi rwchap jora tei ang bwkha kwchang khna. Takhuk bukhuk rok ang chubaui ang bwkha tongthokma. Doctor rok le tamo sa? Obo hamsugwi thangkha da hinwi hinkha? Doctor rok bo khatungwi rok bai kha jotono. Tai wng glak kha hinwi sao? Hakhe le saya, tamo khe masa masa phaiwi ma naijaknai. Dobai phai. Oh. Chwrai ni mung tamo swk amo? Bo class pori tong? Class 5. Bwsa jephuru o hamya wngwi tongphuru bomo hai ma tongmani nini bwkha o? Ani bwkha ba kwthang nukya ta bono. Oh. Ang bono hai ya bai se. Ang tabuk samung tangwi tobo maya kwrwi nang ang bono samani. Tabuk khe langma kiphil manma hai ma tongkha. Je borok rok ni wngkha Khumbati ni langmano kiphilwi rwkha, chubanai rok, doctor rok, borokno tamo sanai nwng? Ang hambai rw. Ani bwsano mwthang tongmani, takhuk bukhuk ano chubai mani. Ang borokno hambai rw. Nong para biyang wngkha mo? Twitham. Nini bumung khe? Nini bumung? Ha? Bubang Mohini Jam. Bini kaham kwrwi khe bono twlangwi mankha. Sasongni chaitokmung bai. Doctor Sanjeev Kumar sir ni chaitokmung bai. Tei bini staff rokni chaitokmung bai. Belai belai treatment kaham rwmani bagwi sasongno paiphlaiya hambai mano. Tei bini staff rokno bo haino belai kaham khe bini rugi khe to jedibo nephrotic. O jaga ni o phaikha hwnkhe pediatric o nephrotic ni rugi rok hwnkhe hamri mano ang uansukha abo hai. Bini tai abono manjak bini sago nephrotic. Sal bwswk ma tongkha norok je GB sak hamnogo? 18 din tini bai, 18 din ma. Acha, te nini tamo kwlai bo? Bini kaisa teacher. Bini teacher? Bini teacher, ang Babita Debbarma, Diyongpur Para JB School o teacher khai tongo, ADC Rungya kami IS under ni o. Bole rem bwswk pori tong tabok? Rem ba o pori tong, class 5. Class 5 o. 12 bosor bini boyos. Ang paiphlaiya hambai ma rio. Chini BDADC mane under ni, Rongya kami circle ni, IS under ni teacher rokno, borokni chubachubo aswk kheno mankha. Bwsa thani bono joto sir songbo chwngno chuba baikha. Tei kaisa ang sanai chini CEF Christian borok rok phaikhe, borok rok phaikhe Molendra sir no belai belai hambai ma rio, borok bo chubachu khaikha. Hwnkhe tei kaisa sanai ani mwnai songno hinsinai NIT ni, NIT Agartala, o mwnai songno haino chubachu khaikha. TSF bo chubachu khaikha. Joto chini Tiprasa maya gwnang kha gwnang chubakha je ang samani mote ang result mankha chini Tiprasa rok aswk khe maya tongo hwnwi ang saui mankha tabuk. Bini rugi khe bomo hai khali phuliwi. Aphuru loge tamo uansukmani nwng o rugino hamri rimani? Ang bono manjili de twlang mano manliya khe ang uansukmani. Kintu ang tini obo hai khe bono ang kwthang twlang manwi ang ekdom ani bwkhao kaham ma tongo. hamya wngya, baksa sao, kirijago phairakya. Bo operation wngnai, wngnai. Rugi bujiwi borok bo treatment abo. Sasongni saitongmung no main to doctor. Sasongni bong saitongmung bai se bo hamwi mano. Mwtai bai baksa wngjakha na doctor? Mwtai bai baksa wngjakha sasong. Tamo hambai yapharnai nono? Nini thani tamo tong bama? Ang hambai yapharnai sasongni tei bo borok omtwi khaino chini borok rokno hamri tu, kaham khai tu. Bongni saitongmung kaham baino tini ang kwthwi khorni no panchiri kwlangma hai ma tongkha. Abo hai khe. Cherai bumung tamo? Khombati Jamatia. Khombati Jamatia. Buphani mung khe? Buphani bumung to Toroni Kumar Jamatia thwijak. Bumani bumung khe? Bumani bumung Bhuban Mohini Jamatia. O kamini? Borok kami khaito. Hasuke ongkhido. Haiphano tabuk khe Thampui kami o. Khaijak o kami khe tabuk Thampui kami no. Nini sinimung ta hwnkha mo? Ani sinimung khe Robindra Debbarma. Doyangkhapara JB school o ang tongo teacher. Hambai jotono. Bono belai hambai ma rwo, tamoni bagwi hwnkhe chini bukhuk Khombati Jamatia, bo Manik Bazar amchaini a gana gini no kaisa ekdom chini kwrwi bwsani nok nukhungni sajwk no hwnmano. Chini taisingsa sai thanai madam, bo bini school ni student tongmani. Borok emon family, doctor khaina porijonto bongni kuno mane tamo hwnai rang puisa khe kwrwi. Hwnkha khe chwng chini Teliamura hospital ni ambulance rohorkha. Ano khobor haima pore ang ambulance chwng rohorkha, rohorwi nai chini rohorkha. Aboni pore o patient ni to Teliamura hospital o kuno treatment kwrwi. Tarpore GB refer khaikha. Hwnkha khe bongni situation no nugwi ang bo belai no kha nangsukha. Tamoni bagwi hwnkha khe ang bo agini simi no ang chwrai phuru simi no kaisa social work khaio. Hwnkha khe kwbangma songstha rokno, motha rokno ang invite khaikha. Jemon tamo mane, hwnkhe borokno Bikas chini montri narwgo twlangkha, bongno chubachu bo mankha. Chini montri sir Komol Koloi bo phaikha, bono chubachu rwkha. Hwnkhe chini Tiprasa, chini dophani borok rok kwbangma, society, NGOs, tabuk bo Christian ni motha rok bo phai chubachu rok phaikha, Tiprasa Engineer Association bo rok phaikha, hwnkhe kwbangma motha rok bo phaikha, abo ang aswk muitu narwk manliya. Hwnkhe o patient Khombati Jamatia, bo agini sai tabuk hamjakno improve no, belai no improve wngkha agini slai. Bo doctor ni naikolmung bai obo naijagwi tongo. O jaga pediatric ward o chini doctor sir, borom gwnang Sanjit Kumar Debbarma, bini chaitokmung bai no o patient bwswk jora twi improve wngkha. Nini mung sir? Ani mung Nilkamal Debbarma. Tai ang chini Tiprasa dopha rokno ang belai no khabai khubai hambai ma rwo. Omo hai khe kwrwi borok rokno phai chubamani bagwi. Tai ang jotono no kwcharna muchungo. Kebono kwrwi gwnang rok ta nailai di, kuphur kosom ta hwnlai di, hamya phuru jotono phai chuba phaina bagwi. Amtwi hai khe chwng chuba khai kheno obono chini lama kaham.